Komið sæl öll sömul, góðan daginn, velkomin á kynningu á BS náminu í sálfræði við Háskólinni Reykjavík. Ég sé að það ennþá fólk hérna detta inn, þannig að við kannski hingrum aðeins. En ég heiti Bryndís Björk Ásgeirsdóttir og ég deildarforseti sálfræðideildar Háskólans í Reykjavík. Og ég ásamt Kamillu Rún Jóhannesdóttur sem forstöðumaður BS námsins. Ætlum að kynna fyrir ykkur námi og svo munu nemendur einnig segja frá sinni reynslu og við viljum hvetja ykkur að spyrja ykkur spurninga með því að bara setja spurningar inn á chatið, inn á spjallið og við munum safna þeim saman og svara þeim svo í lok kynningarinnar sem við gerum ráð fyrir að verði hálftími. Fyrst langum við að segja ykkur bara aðeins frá sálfræði deildinni og áherslum deildarinnar og háskólanum í Reykjavík. En skólinn og deildin, sálfræðideildin, leggur mikla áherslu á nútímalega kennsluhætti og fagleg vinnubrögð í kennslu. Nú, við státum líka því að tólkukennarar eru öflugt vísindafólk sem að stendur framalega á sínu sviði í vísindum og í samstarfi við vísindamenn og stofnanir bæði á Íslandi og erlendis. Og hluti af því að gera kennsluna góða og áhugaverða um það samtvinna þetta, rannsóknirnar og kennsluna. Og að vísindamennirnir sem eru að kenna séu líka fjallum eigin rannsóknir og þátt þeirra í því að byggja þekkingu á sviði sálfræðinar og á þeim sérsviðum sem að þeir sérhafa sig í. Nú, Háskólinn í Reykjavík er til þeirra nýbygging og hún er miðið að því að koma til móts við bestu þarfir í kennslu og rannsóknum og sömuleiðis í aðstöðu fyrir nemendur til þess að læra bæði utan tíma á bókasafni og svo framvegis þannig að aðstæðan er mjög góð til náms. Og partur af því að vera í háskóla einmitt samstarfi, samnemendur, við kennara og sömuleiðis tengsl við atvinnulífið og samfélagið. En Háskólinn Reykjavík og við í sálfræðinni samtvinnum einnig námið við það sem að gerast út í samfélaginu og nemendur okkar fá tækifæri til þess að bæði fara í rannsóknarverkefni og hagnýtt verkefni innan námskeiða í samstarfi við stofnanir og fyrirtæki í samfélaginu og eru þannig að læra á sama tíma og þau eru að læra svona bóknámið að þá eru það að tengja mjög markvisst við það starf sem fer fram út í samfélaginu. Nú til að segja ykkur bara aðeins frá því hvaða nám við erum með í boði við sálfræðideildina að þá erum við með BS nám í sálfræði sem er það sem við erum að kynna hér í dag en síðan erum við með tvær meistarnámslínur annars vegar í klínískri sálfræði og hins vegar í hagnýtri atferlisgreiningu. Síðan erum við með doktorsnám í sálfræði og við erum með góðan hóp doktorsnema sem allir eru að vinna að sínum rannsóknum í samstarfi við starfsmenn skólans en eru einnig líka að koma að kennslu til dæmis í BS-náminu og eru þannig að deila reynslu sinni til annarra nemenda. Nú ef við víkjum þá að BS-náminu kom ég nú að því að byggja upp þetta nám og mér langar aðeins að segja ykkur frá því svona hver heildar hugsunin með þessari námslínu. En leiðarljósið sem að við svona höfðum þegar við vorum að byggja upp námið og skipuleggja það var að það myndi byggjast á alþjóðlegum viðmiðum og reynslu. Og í okkar tilviki að þá miðuðum við BS námið okkar við viðmið breska sálfræðingafélagsins sem eru svona þau viðmið sem er hvað mest litið til í Evrópu og námið er semst byggt bara út frá þeim viðmiðum eins og þeir gerast í raun hvað best og kröfuhörðist mætti segja og við leggjum líka mikla áherslu á að fá kennara sem eru bæði starfandi hér og hafa lært hér á Íslandi en einnig kennara sem eru starfandi erlendis eru jafnilega kennaverandi háskóla og bæði þá íslenska kennara en líka sem eru erlendir og eru þá að koma inn í kennsluna á öllum stigum námsins hjá okkur en einnig í BS-náminu sem er ekki mjög algengt á Íslandi. Nú
Markmið okkar með þessu námi að nemendur fá sem allra, allra bestan undirbúning, annars vegar fyrir frekar nám, sem þá ýmist á meistarnám og svo kannski doktorsnám í kjölfarið, og nám sem annars vegar nemendur kannski kjósa fara í á Íslandi, en einnig leggjum við áherslu að undirbúa nemendur vel fyrir framhaldsnám erlendis. Og þess vegna erum við með mjög ríka áherslu á alþjóðleg tengsl, og að nemendur hafi fengið þjálfun í því að vinna bæði á íslensku og ensku. Nú, hitt stóra markmið okkar að búa nemendur sem allra best undir störf á sviði sálfræðinnar. Vegna þess að það alveg gríðarlega fjölbreytt tækifæri sem að bjóðast fyrir nemendur sem að útskrifast með BS-próf í sálfræði. Og þá skiptir máli að faglegur undirbúningur sé sterkur, en líka ákveðin skýr sýn varðandi svona hagnýtt gildi þegar kemur út á starfsvettvang. Núna ætla ég að bjóða Kamillu Rún velkomna, en hún stýrir BS-náminu og ætlar að segja ykkur betur frá þeim áslum. Og ég mun hingra og við munum svo taka spurningur eftir. Takk fyrir, gerðu vel, Kamilla. Já, takk Bryndís, komið þið sæl. Ég ætla semst að segja ykkur aðeins betur frá hérna grunnnáminu sjálfu. Grunnnámi í sálfræði alveg ótrúlega fjölþætt og bara spennandi nám, líka krefjandi. En það sem að mínum mati gerir sálfræðina alveg einstaklega spennandi sem fræðisvið bara hversu fjölbreytt sviðið Undir sálfræðina falla ótal undirgreinar og bara til þess að gefa ykkur smá innsýn inn í fjölbreytileikann að þá erum við með réttarsálfræði, umhverfisálfræði, vinnusálfræði, klíniska sálfræði, þroskasálfræði, taugasálfræði, skynjunarsálfræði, atferlisfræði og svona get ég talið áfram. Þannig að þetta eru það sem gerir sálfræðina einstaklega spennandi, myndi ég telja. En gerir það líka verkum að þegar nemandi útskrifast með BS-gráðu í sálfræði að þá hefur sá nemandi opnað á alveg ótal framtíðar tækifæri. Nú við leggjum mikla áherslu í okkar námi á að veita nemendum breiðan fræðilegan grunn og það þýðir í rauninni að við erum að veita nemendum innsýn inn í þessi fjölmörgu undirsvið sálfræðinnar. Við leggjum líka mikla áherslu á aðferðafræði rannsókna sem þýðir í rauninni að við erum að þjálfa nemendur í ákveðnum vinnubrögðum, bæði sem tengist því að vinna með heimildir, skrifa texta, setja saman skýrslu, en líka vinnubrögðum sem hérna snúa að því að framkvæma rannsóknir. Og okkar nemendur þjálfast í að hérna setja upp rannsóknar umhverfi, vinna með þáttakendum, vinna með gögn og setja fram niðurstöður. Og þetta eitthvað sem alveg gríðarlega mikilvægt, bæði upp á ef að nemendur ætla í frekara nám, en líka nýtist mjög vel út á vinnumarkaði. 30 einingar skilgreinast hjá okkur sem valkvök og okkar nemendur geta tekið val bæði innan annarra deilda hérna í Háskólanum í Reykjavík, þannig að okkar nemendur hafa verið að taka valkvök innan, þess að tekið sitt val innan verkfræðideildar í viðskiptafræði, íþróttafræði, tölfræði og svo framvegis, en við bjóðum líka upp á okkar eigin valnámskeið sem eru þá meira á sálfræðisviðinu og þar leggjum við mikla áherslu á að valkvöðin séu fjölbreytt og breytileg frá ári til árs. Og bara til að gefa ykkur smá innsýn á þessari önn voru við sem dæmi að bjóða upp á klíniska barnasálfræði. Við vorum líka með námskeið sem nefnist siðferði og siðblinda, mjög áhugavert námskeið. Á næstu önn sem dæmi erum við að bjóða upp á nýtt námskeið sem skoðar sálfræði sem hérna tengist, bara eins og sálfræðin kemur fram í teiknimyndasögum. Við erum líka bjóða upp á vinnusálfræði og svo hagnýta hugræna atferlismeðferð. En við leggjum mikla áherslu á að okkar valnámskeið séu fjölbreytt og eins og ég sagði aðan breytileg frá ári til árs.
Við erum í grunnnáminu auðvitað með þetta hefðbundna fyrirlestraform. En við gerum líka mjög mikið af því að brjóta hefðbundna formið upp og kenna í smærri hópum. Við erum þá mikið með umræðuhópa og svona fjölbreytta hópa vinnu. Við erum með einstaklingsmiðaða leiðsögn en það er kannski eitthvað sem kemur meira fram á seinni stigum námsins. Á þriðja ári vinna okkar nemendur lokaverkefni. Þar framkvæmaði rannsókn undir leiðsögn kennara. Við erum með það sem að kalla símat sem þýðir að okkar nemendur eru ekki að fara í stór lokapróf. Heldur eru þeir að vinna með mjög fjölbreytt verkefni út alla önnina og það sem þetta gerir er að bæði þjálfar það þá nemendur í fleiru heldur en bara því að hérna taka próf, þetta gefur líka kannski réttari mynd á getu og þekkingu nemandans. En þetta gefur nemandan líka tækifæri, mjög mikilvægt tækifæri á að fylgjast með hvar hann stendur í hverju námskeiði fyrir sig. Við erum í góðu samstarfi við tæknigreinar og við nýtum tækni mjög mikið bæði í okkar kennslu og okkar rannsóknum. Við höfum til dæmis verið að nota töluvert sýndarveruleika í okkar rannsóknum og kennslu og þá í samstarfi við tölvunarfræði. Við höfum góð tengsl við atvinnulífið og leggjum mikla áherslu á það og þetta hefur gert okkur kleift að bjóða upp að það sem við köllum vettvangsnám. Og vettvangsnámi myndi ég segja er svona kannski það sem að einkennisholtið okkar grunnnám hérna í Háskólanum í Reykjavík í sálfræðinni og aðgreinir okkar nám svolítið frá öðru grunnnámi í sálfræði sem er í boði bæði hérlendis og erlendis. En vettvangsnámi virkar þannig að nemendur á þriðja ári, þeir sem sagt hafa tækifæri, þeir velja þetta, hafa tækifæri á að vinna með sálfræðingum sem starfa innan ýmissra stofnana og fyrirtækja út í bæ. Og það sem er auðvitað áhugavert við þetta, þetta er bæði alveg gríðarlega mikilvægt tækifæri fyrir nemendur til þess að fá bara innsýn inn í störf sálfræðinga á vettvangi. Þetta er líka tækifæri fyrir nemendur til þess að tengja sjálfar svolítið hvernig fræðin eru nýtt í starfi sálfræðinga. Og nemendur geta svolítið ráðið inn á hvaða svið, inn á hvaða vettvang þeir fara. Þannig höfum við verið með nemendur sem hafa kannski farið meira inn á markasvið sem dæmi. Eða nemendur sem hafa farið inn á geðdeildir, barna- og unglingageðdeild, unnið með Rauðakrossnum, jafnvel inn á fangelsismálastofnun, allt eftir í hvar þeirra áhuga svið liggur. Nemendur á fyrsta ári hjá okkur fara líka í mjög áhugavert námskeið sem nefnist Nýsköpunarstofnun fyrirtækja og þetta námskeið er keyrt þvert á deildir háskólans og þarna eru okkar nemendur að vinna með nemendum úr íþróttafræði, tölvunarfræði, viðskiptafræði og svo framvegis og að vinna með sem sagt einhvers konar nýsköpun, markasetningu, neytendahegðun og svo framvegis. Og þetta er eitthvað sem að hérna, nemendur hafa bara upplifað sem mjög áhugavert námskeið sem nýtist en líka seinna meir, sérstaklega ef að nemendur útskrifast sem sálfræðingar seinna meir og setja af stað sína eigin stofu. Já, við erum með mjög fjölbreytt rannsóknastarf við deildina. Við erum með tvær rannsóknastofur hérna í húsnæði háskólans. Við erum með mikið af rannsóknartækjum, mörg mjög stór rannsóknarverkefni. Oft eru þetta þverfagleg verkefni, þar sem að aðrar deildir, við erum í samstarfi við aðrar deildir og við hvetjum okkar nemendur til þess að taka þátt í þessu rannsóknastarfi. Og mikið af tækifærum þar fyrir áhugasama nemendur. Bara til þess að gefa ykkur smá innsýn inn í þau námskeið sem að við erum að bjóða upp á í grunnnáminu. Við erum með líffræði og atferli og lífeðlislega sálfræði. Þar er verið að skoða taugakerfið, hormónakerfið, erfðir, heilan og hvernig þetta hefur áhrif á hugsunarhegðun.
fari líka inn á þætti eins og hérna geðsjúkdóma, svefn og annað. Í hugrænum taugavísindum erum við að fara dýpra ofan í starfsemi heilans og hvernig hægt að skoða hana. Við erum að hugsa inn á tungumál þar sem við erum að skoða dómgreind, rökhugsun, minni og svo framvegis. Við erum í réttarsálfræði, tilraunir í sálfræði. Þar er verið að hérna, þar framkoma nemendur rannsóknir og fá svona góða þjálfun í því. Klínisk barnasálfræði, það er dæmi um valnámskeið sem við höfum verið með. Þannig að þetta veitir ykkur svona, já, þroskasálfræði, þar erum við að skoða þroska einstaklingsins frá fæðingu. Þannig að þetta veitir ykkur svona smá innsýn inn í þau námskeið sem við erum með. Mjög mikilvægt að nemendur séu meðvitaðir að störf sálfræðinga eru alveg ótrúlega fjölbreytt og í rauninni allstaðar það sem er fólk, þar er þörf á sálfræðingum. Bæði eru störfin fjölbreytt einfaldlega vegna þess að sviði er fjölbreytt og undir sálfræðina eins og ég kom inn á áðan eru margar ólíkar undir greinar. En starfið er líka bara fjölbreytt að þýleiti til að það er hérna, það eru margir starfsvettvangar það sem að sálfræðingar þurfa að koma að. Og svona til að gefa ykkur smá innsýn, sálfræðingar starfa við heilbrigðisstofnanir, við lýðheilsu og forvarnir, eru með sínar eigin sjálfstæðar stofur, vinna við margskola ráðgjöf, við markaðsmál, kennslu og rannsóknir auðvitað. Og svo framvegis. Þannig rauninni er það að ljúka grunnnámi í sálfræði eins og ég sagði áðan og opnar á ótal framtíðar tækifæri. Mentes er nemendafélag sálfræðinema við HR og við erum með Snæþór og Alexander sem báðir eru í stjórn Mentes og ætla að segja ykkur svona aðeins frá sinni eða upplifun nemenda af náminu en Mentes er alveg gríðarlega mikilvægur tengiliður líka bara milli nemenda og okkar sem erum við stjórn. Mentes stendur fyrir hérna fjölbreyttum viðburðum og þeir geta sagt ykkur aðeins nánar frá því og síðan verðum við Bryndís hérna aftur og eftir til að svara spurningum. Takk. Já, góðan daginn. Er þið komin á? Já. Ég hef alltaf bara haft mjög gaman að mannlegum samskiptum og fundið sálfræði mjög áhugaverð og hefur rauninni bara uppgötvað ennþá meira hvað hann er áhugaverð síðan ég byrjaði. Svo komum við báður skólum, menntaskólum og það sem er bekkjastemning og okkur finnst það mun betra að hafa svona bekkjastemningu, svona hópur sem myndast. Kannski ekki allir háskólar sem eru þannig. En þannig að svo bara geggju aðstæða, það eru margar litla stofur til að vinna hópaverkefni og svo eru geggjaðir básar ef þú vilt vera einn bara í næði. Svo frétt í áðurinn byrjaði skólan og það væri mjög náin samskipti við kennara og þú getur alltaf sent tölvupóst á og þeir eru nánast alltaf bara búin að svara samdægis og ég hef alveg séð það gerast. Og já, eins og Kamilu kom inn á, þá erum við stjórn Mentes og vanalega er svona geggjum dagskrá út skólaári en í ár er hann náttúrulega aðeins öðru sér. En úst, til dæmis bara vorum við búin að plana að vera með vísó útlandaferð, vorum búin að plana að vera með skíðaferð, svo náttúrulega ársóti Mentesinga, það er ársóti háringa. En vísóferðir eru bara svona ferðir á föstudum sem farið er í sérstaklega til svona stóra fyrirtækja og kannski eitthvað sálfræði með það sem nemendur eru bara að fá sér glas og fá kynningu á ýmsum fyrirtækjum. En hvað finnst þér svona áhugaverðast í náminu, Snæþór? Það er rosalega bara ekki. Og ertu að læra um öll þessi hvað gerist, af hverju líður eftir okkur hátt og af hverju erum maður með einhverja geðröskun eitthvað svoleiðis og erum við líka í mjög skemmtilegum áfanga núna
sem heitir bara síðblindu. Við erum bara að læra síðblindu og við erum bara að fjalla alls svona raunmöðingja og svona hvað ástækja síðblindu og svona þess vegna dröftum. Yes. Við erum svona, svona flestir sem kannski hugsa sálfræði og svona staðal ímynd sálfræðinar er kannski bara klínisk sálfræði, bara manneskja sem vinnur á stofu og hjálpar þeirri manneskju með vandamáli sín. En sálfræði er rauninni bara miklu fjölbreytt en það. Og bara áfangar í HR sem þú lærir mjög margt mismunandi, bara eins og ég tek til dæmi við erum í líffræðafangum sem við lærir hvernig heilin virkar og hvernig líkaminn bregst á við áreitum. Við erum í sögu sálfræðinar, þar sem við lærir allar merkustu kenningarnar frá virtum sálfræðingum. Við erum í rannsókn og tölfræðafangum, mjög mikið af þeim. Það er eitthvað sem ég bjóst ekkert við að fara í áður en ég byrjaði náminu. Það er að læra að búa til kannanir og rannsaka. Og svo er áfangis sem við lærir hvernig þroskunst. Svo eins og þú sagðir, við erum báðir í siðferði og siðblindu valáfanga og bara til að nefna þá er kennarinn miklu, hann er fer miklu öðru sem leiðir þar og leifir okkur dóldið að vera bara mjög frjáls. Flest öll námskeið eru mjög reglubundin, þannig að það er bara mjög gaman að fá meiri fjölbreytni. Svo erum við líka fjölbreytni. Áhugaverkar eru allir kennarnir að vinna að mörgu. Við erum með taugar á Landspítalanum, eigandi á rannsóknar fyrirtæki og klíniska sálfræðinga sem er með sína einu stofu. En hvernig sérð þú fyrir þér að námið muni nýtast þér í framtíðinni? Ég persónulega veit ekki hvort ég stefni eftir grunnámið. Sko, en ég veit það að ég get farið inn og bara gert mér. Sem ég veit mennta með meiri sálfræði á því klíningina eða bara að fara að læra eitthvað allt annað þá minnur sér gráðu alltaf nýta þess. Já, einmitt. Ég persónulega sé þér ekki búin að ákveða hvað ég ætla að gera en eins og Kamilla sagði þetta opnar eiginlega bara allar leiðir í framhaldsnámi og þarna þú veist, það er hægt að sérhæfa sig í svo mörgu eins og bara, þú veist, fara í íþróttasálfræði, réttasálfræði, taugasálfræði, skinnina sálfræði, afbrotafræði, þetta er helling. Þannig, já, við höfum ekkit mikið meira að segja, það er eitthvað spurningar. Já, ein spurning komin. Það margir sækja námi. Já, sem sagt, hversu margir nemendur sækja hjá okkur á hverju ári, það er aðeins breytilegt. Við vorum með alveg hámarsfjölda núna síðasta haust. Þá vorum við með hvað, 170, nei við vorum með 240 umsóknir. En svona venjulega hefur þetta verið kannski 150-60. Koma með í lokinn, Bryndís? Endilega komum við spurningar ef það er eitthvað sem þið er að velta fyrir ykkur. Hér er komin ein spurning. Er þetta þriðja ár til að byrja með? Hvað sem segir þessi nána og hvað það átt við? Þriggja ára nám, er það sem að... Já, spurningin hvað námið er langt. Námið er þrjú ár, BS-námið er þrjú ár og námið byggist þannig upp á fyrsta ári. Fá nefndur innsýnin í þessi fjölbreyttu svið sálfræðinnar og öðru ári er svo farið í svona ítar áfanga í hverju einu fagi fyrir sig og svo þriðja ári eru nefndur þá að nýta þessa þekkingu til þess að vinna að rannsóknarverkefni sem að hjá okkur spannar alveg tvær annir þannig að það er góður tími sem fer í rannsóknarverkefni sem er allir nefndur gera og gera í einstaklingsvinnu og samstarfi við leiðbeinanda. Og á þriðja árinu eru þá valfögin sömuleiðis tölvöru hluta náminu. Svo náttúrulega erum við með skiptinám, við köðum nefndur til að fara í skiptinám erlendis og margir hafa gert það til Evrópu, til Spánar, til Bandaríkjana og við erum í nánu samstarfi við fjölmarga háskóla og okkur finnst það tækifæri sem við hvetjum nefndur til að nýta.
Já, þannig að þetta þriggjar nám. Hérna sjáðu nú mynd. Bíttu nú við, má ég nú sjá. Já, við kannski sjáum ekki myndina en HR við semst útskrifum frá útskriftum fyrir fram í Hörpu og að vori. Þannig að það alltaf mjög hátíðlegt. Fleiri spurningar? Komnar? Hvað komast margir inn í námið á ári? Já, hvað komast margir inn? Við höfum verið að taka inn 80 nemendur núna á þessum COVID-tímum til að bregðast við í raun aðstæðanum í samfélaginu að þá höfum við verið að stækka hópinn þannig að við tókum inn 100 nemendur núna í haust og erum svona ennþá að skoða hvernig við gerum þetta næsta haust en það er mikil eftirspurn eftir námi í sálfræði og í stöðunni eins og niður dag COVID að þá leggjum við líka áherslu að reyna að hérna að koma til móts við aðstæður þar sem er margir sem hafði ætlað að fara einmitt í heimsreisu eða fara erlendis eða fara á vinnumarkaðinn eða erfitt með það þannig að þess vegna höfum við stækka hópi núna. Þá langar okkur bara hvetja ykkur til þess að skoða þær upplýsingar sem eru fyrirliggjandi á vef Háskólans í Reykjavík er vefsíða sálfræðinar þar sem þið getur farið og skoða grunnnám. Inn á þeirri vefsíðu sjáuði nákvæma uppbyggingu námsins, námskeið, skipt eftir árum, lýsingu á hverju einu námskeiði fyrir sig. Þannig að það eru mjög góðar upplýsingar til að skoða, til að sjá hvort þetta sé eitthvað sem þið hafið áhuga á. Þá erum við líka á Facebook og erum ofta að segja frá því þegar við höfum verið að gera eitthvað, nemendur okkar hafa verið að gera eitthvað skemmtilegt eða þeir sem hefur vakið athygli, rannsóknir, starfsfólks, atburðir sem eru í gangi í skólanum sem tengja sálfræði. Þannig að endilega leitið líka að sálfræðideildinni á Facebook. Og síðan getið það sjálfsögðu alltaf sett okkur tölvupóst á Kamillu eða á mig eða þá á skrifstofu sálfræðideildar sem að svarar hæl. Og þessar upplýsingar eru sjálfsagt fyrirliggjandi á vefsíðunni. Flott, engar spurningar í lokin. Mér langar líka bara að segja að það er hægt að fylgja okkur á Instagram til Mentis HR og Facebook og þar getið þið sé starfsmenn okkar. Frábært, því að það er náttúrulega líka bara í gegnum nemendur sem að maður sér oft svona stemningun og lærir heilmikið á því. Ég svona kíki stundum á það líka á Instagram. Þannig að gaman að sjá hversu margir komu á kynninguna. Bara gangi ykkur öllu vel og ekki hika við að hafa samband ef þið hafið frekari spurningar. Takk fyrir, bless.